Naamik angutivarannguaq, ullukka qimassinnaannginnakkit, terianniaq. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Woof. Aasiit. Ingilasi. Aappallaanngilanga. Massakkununa illoqarfilersinga. Nujakka tallinermi. Taava Jasinnuk nujakka inissisarami. Taava, ja, aamma kammalaatit aqqut naapigaarpaa aamma illertigassuk. Ja. Massakkut bussi maaniittussaalerpoq, kisianni Jasi inertuuppoq Jasi. Woof. Hej, velkommen til min YouTube-kanal i dag. Nej. Jeg hedder Karen. Velkommen til min Velkommen til min YouTube. Hej, velkommen til Karls YouTube. Tassa eqiasuttumut. McDonald's mikkalerlu kisianni maani 330 aggeqqullugit. The hell is wrong with you? Get out of bed, you lazy bastard! Chicken nugget på en burger. Tassa killorfitsissanik apuutilerpugut. Taava aajuna ilisarissarassi, tror jeg. Did you put your name into the goblet of fire, Harry? Dumbledore asked calmly. Harry! I protest! Harry, did you put your name in the goblet of fire? No, sir. Yes. Tassa killarteqqinikuuvunga. Taavalu anaana pulaariartilerpara. Oqarfinnikuuakka pulaartissallugu. Tassa apuutiliippunga. Ammaliisinnaavara qaserpaleqaanga. Unnuaruna sinnaavara toorama. Taava qassit tiimiinnarpoq sinninnarpunga. Kisianni anaana apuutiliippoq. Tassa anaana apuuteqqammerpunga. Taava anaana, hun er lidt uheldig nogle gange. Taava aajuna qutuujarnikuuvoq. Qaava. Tassa aamma taamaakkami. Aamma uanga tunngujara, aamma tannguara, aamma, naja, aamma nuannaakulaaq. Meerannguit nuannaakulaartut. Uanga aamma taamaalikuugatta. Ila. Nuannersigami. Saneqaqaluta. Igatta. Oqartarami. Ilaalik. Ullugassaarneqanngilaq. Aqiassinnaammata. What the hell is wrong with you? Get out of bed, you lazy bastard! Tassa angerlaqqammerpunga. Qaseqaanga. Taava ullumi vlog unitsinniarpara. Manna tukannarmi. Tassa aamma toorsaalaartissaagama. Ja. Ullumi unitsissavara kisianni aqagu nangeqqissavara. One week later. Wait a minute! Aqagu nangeqqissavara. You liar! Kill him! Tassa. Massakkut illoqarfililerpunga, ullumikkut unammisissaagama. Ja, taava eqqarsarlunga, Joe and the Juicemi sandwichimik taava smoothiemik pisiniaqqaarniarlunga. Taava anaana, taava nereerama illoqarfimmi taava anaana pulaarniarlugu. Ja. Ullumikkununa tredje holdimi aqagu unammisissaagaluarama kisianni aflyserama taava ullumikkut. Ja, tallimanngorneq taava unammiartilerpunga. Kusanassagama. Imaassinnaavoq nuliassaaq naaperiataara illoqarfimmi. Eyebrows, stop smiling. That's your model face. Tassa bussi 2 minut maaniittussaagaluarpoq. Kisianni ullumikkut tallimanngorniugami. Taava ilimanni inortuilaartoq. Aamma malisinnaavara perlilerpunga. Taanna Joe and the Juicemut appuunnissaa. Qanilliartuaarpara kinaana kalaallit. Tvinninni. Attutseriasaartoq. Tassa bussinik ikeqqammerpunga anaanap tungaanut. En timinanngorpoq massakkut, nej, napinnissarput. Klubbimi. Taanna ilagilaarlugu klubbilassuuvoq. Jeg skal besøge min mor og Johanne. Det er bare min søn, han spiller på klaveret. Tassa anaanama pulaaqqammerpunga. Ja, tassa aamma najoqarnikuuvunga. Siullermik una kalaallit illuanikuugami. Una pyramide. Takusinnaavarsi qulaani pyramide. Taava siullerpaamik qamani najoqarnikuuvunga. Taava arnaatikoralu hotellilu naapikkatta naartulerami. Taava qamani nuunnikuuvugut. Taava Joshua inunngorami aamma taava qamani aamma najoqarnikuuvugut. 29. Siulleq. Taava una 27. Ja. 27, ja. Tassa unammeqqammerpugut. 6:05 ajorsarpugut. 11 manna siusissaagaluarta kisianni uagut klokken 9 taava 9-muuniinnarta. Taava akerarput qanoq maanna. Skifteqarlutik. Taava soqarnata. Taava 45 minut marloriarluta. Una arpaannaavilluta. Taava massakkut qasersuarpunga. Taava perleqaanga. Pitsariami bestilleqqammerpunga. Taava, ja. Massakkut immaqa 5 minut missaani tappikaniissammat. Kaaqqaanga tiortornaarlunga. Taanna erninissaa. Tassa aqanna bestillerfiginikuusara. Qanoq 10 minutsiinnaagami arsartarfinninngaanniit. Nalliuttunik bestillilluni taava iserama aamma peersimassapput. Neriuppunga. Nå, taanna. Massakkullu aamma sialleqqaarpoq. Silaannuat. Bussi maaniittussaagaluarpoq massakkut. Hej. Skattimik akiliisarpunga. Hallo. Ja. Kiisami. Tassa angerlaqqamma. Taava qaseqaanga appakulaarnikuunermi. Taava ullumikkut vlog unitsilerpara. Oqaasiinnaarsinnaassi tulliani. Takuss.